Amagomborora nka Bwambara hamwe na Bikurungu omuri disiturikiti ya Rukungiri nigo garikukizayo kuhinga omuceeri kandi bashabirwe okukwata kurungi embibo y'omurembe ebahairwe Minisita Jim Muhwezi okutunguura omwoga gwabo. Omuhwezi wa rdc ahabwa Rukungiri disiturikiti, Wilberforce Ongoma Ahimbisibwe niwe ajwekiire Minisita Jim Muhwezi okugaba omuceeri ogu. Omu iziina rya gavumenti Kandi n'omu iziina rya memba wa paramenti Honarebo Jim Muhwezi, abu twaheereza omuceeri ogu Honarebo Jim Muhwezi yaaheereza abanyabwambara ngu baguhinge kandi ni improved seeds kugira ngu batakaagurya kandi baguhinge because omuntu baakuha seed rice nikiba nikimanyisa ngu oine okuguhinga okagwihamu ogundi. Hoona rdc Ongom araganiise okureeba oku gavumenti yaayombekyera abahingi aba fakitore y'omuceeri okugira ngu bagaite omutindo aha kihingwa kyabo. Ku gurakanye nituza kubarobingira fakitore. Ekyakandi nituza kubarondera n'akatare koz omuceeri ogu omuri Bwambara n'omuri Rukungiri gwine akatare. Kwonka turasiima ahabwa Jim waitu okutuheereza embibo y'omuceeri. Nitubaasa okusiima ahabw'okuba itwe oku twashemereire kutunga embibo egi, nashemererwa munonga okushemererwa. Embibo y'omuceeri mbaire ninkira kuza kubona embibo y'omuceeri ndya kafuna egutiya emwe nk'egutiya ishatu, egutiya emwe zaara egutiya ibiri. Amakuru aga gashakwa Dan Basibye.